Вун-вун ӑрӑва хӑйӗн ытамне илсе тарӑн пӗлӳ парса ӳстернӗ пурнӑҫӑн аслӑ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Тӑван шкул кашни вӗренекен асӗнче ырӑпа ҫырӑнса юлать. Шупашкар районӗнчи Апашри вӗренӳ учрежденийӗ ҫак кунсенче хӑнасене йышӑнчӗ. Вӑл уҫӑлнӑранпа 150 ҫул ҫитрӗ. 1970 ҫулти «Хыпар» хаҫат номерӗнче Шупашкар уесӗнче статьяра Апашри земство шкулӗ пирки калани пур. Архивсенче сыхланса юлнӑ документсем тӑрӑх, 1872 ҫулта ку тӑрӑхра пӗрремӗш земство училищи уҫӑлни паллӑ. Тӗрлӗ вӑхӑтра вӗренӳ учрежденийӗ икӗ-виҫӗ ҫуллӑх программӑпа ӗҫленӗ. 1939-мӗшӗнче вӑл вӑтам шкул пулса тӑнӑ. Декабрь уйӑхӗн 16-мӗшӗнче 1976 ҫулта эпир ҫак ҫурта вӗренме куҫса кивӗ шкултан. Пирӗн шкул 150 ҫул тултарать пулин те вӑл яланах ҫамрӑк. Ман хамӑн пурнӑҫ та ҫак 150 ҫултан 50 ҫулӗ шкулпа ҫыхӑннӑ. Эпӗ кунта 10 ҫул вӗреннӗ. Кайран вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн ӗнтӗ ҫакӑнтах малтан француз чӗлхи вӗрентсе, халӗ директор ҫумӗ пулса ӗҫлетӗп. Шкул историйӗнче кунта вӗренсе тухнӑ, пурнӑҫра хӑйсен вырӑнне тупса тӗрлӗ сферӑра пысӑк ҫитӗнӳ тунӑ ҫынсен ячӗсем татах та пур. Шкултан вӗренсе тухнисем народный артист Советского Союза Борис Алексеев, Михаил Данилович Шумилов, Мӑштавӑшран, Уип Мишши те пӗр Альбина Егоровна Егорова, нумай ҫул хушши председатель Госсовета Чувашии пулса ӗҫленӗ. Уяв кунӗ шкул алӑкӗ хӑнасемшӗн яриех уҫӑлчӗ. Тӗрлӗ ҫулта пӗлӳ пухнисем, вӗренӳ ӗҫӗн ветеранӗсем пурнӑҫри ҫак тапхӑра яланах ӑшшӑн аса илнине, Апаш шкулӗ ӳсӗм хыҫҫӑн ӳсӗм тунине хӗпӗртесе сӑнанине каларӗҫ. Чӑнах та Турри пулӑшса пырать. Эсир малалла путатӑр, лайӑхран та лайӑх ӗҫлетӗр, пирӗнтен те тем чухлӗ чаплӑ ӗҫлетӗр. Маттур сире. Эп ҫакӑнта нихҫан та чупса курманччӗ ку знаксене. Заслуженный учитель пулни тата Раҫҫей Федераци паян пӗрремӗш хут чакрӑм. Мӗншӗн тесен ҫак сӗне илме ҫак шкул мана пулӑшса. Эпӗ ҫул ҫине ҫирӗп утни, эсир мана пулӑшса пыни, эсир пурри, эсир ӗҫлени, эсир сывлӑхлӑ пулни мана вӑй-хал парса пырать. 2000 ҫул каялла ҫакна ҫынсем пулнӑ, ҫак вырӑнта, ҫак тӑрӑхра ҫынсем пулнӑ. Тен, сӑмахран, тӗрӗссипе каласан, вӗсем те ачасене вӗрентнӗ. Пурӑнма вӗрентнӗ, ӗҫлеме вӗрентнӗ тата ача пӑхма вӗрентнӗ. Эппин, унта вӗрентӳ системи пулнӑ. Эппин, ҫакӑн ҫак тӑрӑхри вӗрентӳ системин пинте 150 ҫулне паллӑ тӑватӑр. Ҫав вӑхӑтрах эсир пӗлетӗр, Иван Яковлевич Яковлев 1871 ҫулта хӑйӗн пӗрремӗш алфавитне йӗркелесе янӑ. Хӑйӗн кун-ҫулӗнче тӗрлӗ тапхӑр чӑтса ирттерме тивнӗ шкулӑн. Анчах ертӳҫӗсем хӑйсем тавра пӗр шухӑшлӑ, ҫирӗп тӗллевлӗ коллектив пухма пултарнӑран, тӳрӗ кӑмӑлпа ӗҫленӗрен ун ят-сумне ҫӳле ҫӗкленӗ. 2021 ҫулта Апаш шкулне тӗпрен юсанӑ. Халӗ кунта ӗҫлеме те, вӗренме те кӑмӑллӑрах. Капитальный ремонт пулнӑ хыҫҫӑн ытти шкулсенчен пачах та урӑхла темелле. Таса, ҫутӑ, хитре, илемлӗ. Хӑйӗн патне илӗртсе тӑрать. Вӗрентекенсем те нумай ҫул вӑй хуракан ҫынсем. Шкулӑн ҫавра ҫулне уявланӑ май унӑн аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ Виталий Смородинова сума суса хисеп партти уҫрӗҫ. Виталий Иванович маларах биологи вӗрентнӗ, 80-мӗш-90-мӗш ҫулсенче директор пулнӑ. Ялшӑн, районшӑн сахал мар пӗлтерӗшлӗ ӗҫ тунӑ. Пухӑннисем учительсене ҫак шкулта 150 ҫулта туптаннӑ вӗренӳ ӗҫӗн ӑсталӑхне малалла та ӳстерсе пыма, ачасене Апашра ӑс пухнӑ сумлӑ хӑнасенчен тӗслӗх илсе Ҫӗнелнӗ шкулта тата та тӑрӑшуллӑрах пӗлӳ илме сунчӗҫ. Уява шкулти пултарулӑх ушкӑнӗсем юрӑ-ташӑпа илем кӳчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Николай Семенов.